lapopilasion zeneral. Dernie remark, kouma zot kone, mo vinn dan larezion, kouma zot kone, mo touzour akord enn latansion partikilier a bann pei kot nou bann gran dimoun inn sorti, setadir Lafrans, Madagaskar, Mozanbik, Lenn e Lasinn. Mo kontan konstate ki, alor ki lasemenn dernier finn ena enn lakor, enn akor ant bann fors politik de Madagaskar a Addis Abeba, enn akor politik ki definitivman finn remet Madagaskar dan le bon semin. Li pou difisil, Madagaskar pe al ver enn retour a la konstitisionalite e ver bann eleksion free and fair, vreman free and fair. E mo bien ere ki enn semenn pli tar, lasemenn ki fek pase la, o Mozanbik, finn ena bann eleksion prezidansiel e lezislativ ki pa ideal, mem a Moris, eleksion pa ideal, me ki finn rekoni kom etan free and fair, kom eyan ete free and fair, par bann obzervater etranze kredib e par bann obzervater loko, avek bann legliz, bann diferan legliz alatet de sa bann obzervater loko. Bravo a Madagaskar e Mozanbik. E mo priye Lesiel ke tou kontigne dan sa direksion. Mersi. Si nou kapav repran par le komansman, setadir le redekoupaz elektoral, ki le gro morso de la konferans de pres. Eski ou krwar ki Premie Minis kapav reziste? Be, non, konsidere ki nou an retar, nou atann enn tigit, nou pa dir sa, mwa. Mo dir ki si, mo dir ki nou swete ki le gouvernman aprouv le rapor. Mo dir, si li pa fer sa, li pran enn mosion de blam kont lakomision elektoral e le komiser elektoral, e osi li pou fer konpran ki li pa ditou for o nivo de elektora an zeneral, kouma li pretann. Okontrer, mo spesifikman pa fer referans a enn de mo ki linn itilize. Linn itiliz de lexpresion se dernie zour, enn, bizin pran letan. Alor, se sa, se la ki mo ti donn bann presedan. Konbien letan li pran dan lepase konpare avek kan li ti so papa. Alor, li pas enn remark, il faut prendre le temps. Wi, il faut prendre le temps, me pa tro letan. E dezieman, li dir, se konplike. Wi, se konplike. Me, de parti la, mo rapel zot ki le bonom Ramgoolam ti pran 11 zour ant le depo du rapor e la mosion o parlman, e Sir Anerood ti pran 3 zour. An 76 e 86, li an 99, li ti pran 9 mwa. Donk, sa donn mwa le drwa de swete ki li pa pou pran pli lontan. Ti bizin swiv le bon lexanp done par so bonom papa e par Sir Anerood. Enn long dele pa dan lintere di pei. Wi, touzour lor le mem size. Au cas où le Premier ministre décide de amenn enn mosion pou